Буккроссинг паянхи саманашӑн ҫӗнӗлӗх мар. Кӗнекесемпе ылмашӑнса килти вулавӑша ҫӗнетме май парать вӑл. Шупашкарти 54-мӗш шкулта ҫавнашкал пуҫару пӗрремӗш хут иртрӗ. Вӗренекенсен хастарлӑхне Мускав хӑнисем те ырларӗҫ. Шупашкарти 54-мӗш шкулта кӗнеке вулакансен йышӗ ӳсесси куҫкӗрет. 8-мӗш класс хастарӗсем ҫак кунсенче ҫӗнӗ пуҫару йӗркеленӗ. Пӗрремӗш хутра 200 ытла кӗнеке вырнаҫтарнӑ. Унта вырӑс, француз, нимӗҫ сӑмахлӑхӗн пуянлӑхӗ. Хастарсем палӑртнӑ тӑрӑх кунта пурте вырнаҫайман-ха, шкапра тата юлнӑ. Вӗрентекенсем те малашне ҫак акцие хутшӑнма палӑртнӑ. Паллах, ачасен пуҫарулӑхӗ вӑл пирӗншӗн, вӗрентекенсемшӗн питӗ пысӑк ӗҫ. Вӗсен ҫавӑн пек хавхаланса ӗҫлени пире вӑл савӑнтарать анчах. Мускавран килнӗ «Валенках» повестьне кӗнеке авторӗ Сергей Цымбаленко тата ӑна сӑнарлатнӑ Евгений Медведев ӳнерҫӗ ҫамрӑк вулакансемпе тӗл пулчӗҫ. Алӑ пуснӑ парнесемпе вӗсене малашне те ҫитӗнӳсем тума хавхалантарчӗҫ. Ачасем кӗнеке вулас тӗлӗшне хальхи самантра сахалрах вулаҫҫӗ. Тен, ҫакӑн пек акци ирттерни ачасене питӗ интереслӗ, питӗ курӑмлӑ тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен вӗсем ҫак кӗнекесене вуласа пӗр-пӗрне каласа пама пултараҫҫӗ. Ҫак кӗнекесене каялла илсе тепӗр кӗнеке илсе кайса ҫак кӗнекесемпе килте, шкулта ашшӗ-амӑшӗсене, асламӑшӗсене, аслашшӗсене паллаштарма пултараҫҫӗ. Евгений Медведев «Пионер», «Юность», «Наука и религия» журналсенче, «Пионерская правда» хаҫатра вӑй хунӑ. Вӗсене ӳкерчӗксемпе пуянлатнӑ. Вӑл хӑйӗн ӗҫӗсемпе паллаштарас тата ҫак пултарулӑха аталантарас тӗллевпе Шупашкар ҫамрӑкӗсемпе тӗл пулма тӗв тунӑ. Паян паллӑ ҫынсене 5-мӗш лицей ачисем кӗтрӗҫ. Регина Кубайкина, Николай Яковлев, Республика.